A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Sadaqallahul Azim. Salam kabakeh sugalo penggemar balerong. Alhamdulillah basobok pulo kita baliak dalam tuturan adat lewat balerong. Ikolah pitaruh ayah jilid ketiga volume 1 berisi pembekalan untuk si calon marapulai, calon suami kandidat bapak Sumando di rumah gadang. Izinkan mama pituah tantang menampuh lekok liku jalan baluka menuju ranah rumah tanggo nan sakinah mawaddah warahmah. Semoga menjadi telong lampu dama serantiang tungkek di nan lanyah bakal di jalan samantaro. Mudah-mudahan bermanfaat bagi masyarakat pelanjut kami, insyaallah. Nah, kemenakan terimalah nasihat perkawinan untuk calon marapulai. Selamat mengikuti. Oi maninya udah dili kombuki itirana anyone datan juaraya oi nana sabali onde da badalan oto Onak kanduang badan di ayah sumara kaum rang si kumbang paminan koto yunagari ansu-ansua kamari duduk anak adurun jangan ke dibuka raik simpanan nak diusai. Apa ya? Duduk. Macam kau. Ayah liai ayah pandangi di silau ke batang tubuh patui Allah tampan tabau. Joko dibilang pulau umua kini menjalang 30 bak pisang masak setandan. Rasanya lah datang masuk joko tiko kudo dibari bapulano ayam biagiah pasu-pasu. Ba pikiran anak kandung. Apa muka sui ayah? Coba simak. Kami semakin larik juona. Sanjo alun asal tegele awan baransua merah jambu siang berjawek dengan malam. Banyak bengkalai alun sudah. Biang tabuak gantiang tak putih gilo dirintang angan-angan gamang barasul tak berjawek. Selorong ke badan diri buyung. Jika di kana dahulunya sangke masuk sesuak ketika orang lain ke dunia. Gadanglah hati tak tabado raso diureh hayarimbo bak rumpui timporinai. Dari ketek batimang-timang tinggi bak raso ke dibubui gadang bak raso nak diragang lakeh apa aja diurang. Untuk ngisu elok paminto nasib bayak batuah pulo kapan bangki batang terandam pahlawan nonjak dunia orang. Maka sekarang ikut kini anak lah gadang cuki umur mungkin jepatui lah tabau utang na minta dilansaikan mahanta anak ke Subarang. Oh, muka sui ayah berumah tanggo. Itulah niat nasa kami nak pinta je pintu ayah bundo di anak tolong petenggangkan. Andaknya taganang dia giah bapi matang melia tolong muarukan. Kandak buliah pinta berlaku kami teraga nak bercucu. Yo, ambo paham muka sui ayah. Tapi apa lai? alunado orang na nampak. De ayah lalamu nampak nak. Sia orangnya? Sabalun kalian maju barang kami latibo di Sobalia. Baitu tajam mata orang tua alun bakilek lah bakalam bula lah sangkap 30. Nah ayah sampaikan ke benda itu. Jadi ya?
Ada cerita lama dalam tambo, coiko kisahnya. Pihak dek diri Raja Muda adik nandari bunuh kandung, acok kali anak dibawa menjalang bako di balai janggo. Konon sinalah mulainya mangko tersamai bijo kasih antara si gadis putih bunsu jo pihak Sutarumanduang. Baitu cerita lama, baitu juga cerita kini. Kan ya baitu yang? Sudah itu, baalah ya. Waang pulang ke bako. Kami anta biduk ke pulau Pasak dan Taguah di Pahare. Bagati. Pikir-pikir dulu lah ya. Rancak, pikir pelituh hati nanang seribu akah. Kami menanti baritonyo. Walau semantangan mbak itu nak, santano di Nangkabone, guguanyo ijan bahoya, larehnya masak di Batang. Usah tapaso karena ayah. Sebab idui berumah tangga bukan untuk sehari dua. Sekali ijab dilapatkan tabuhu atau KBR, indak baurak-urak lain antah kok mawi menyisahkan. Siapapun jodoh hangisua, awak pasti jadi suami, jadi bapak di anak-anak, jadi menantu ipabisan sumando di kaum orang. Untuk itu, ayah nak ingin bawa wasiat pitaruah keto amanah iyo satantang rumah tangga. Coba dengarkan elok-elok. Jadi ya, ambo dangakan. Adapun tujuan nikah kawin membantu limbaga rumah tangga, indak lain indaklah bukan mencari hidup nan tanang, bahagia kono namonyo. Salasai laya jabatin, santoso balik betimba lapang teraso alam nangko. Inyo nan murah-murah sari nak, kok lianyo mencotok tangan jinaknyo indak tercakau. Dikaja makin menjarak, dicari larang baswo hampiang yang tidak bantaro. Sampai lalu lunga batokok nak. Nah, tak ada kaitannya di sekolah. Banyak sarjana gagal total nan bingung galintin-pintin. Bukan harato menentukan. Rumah rangkayo lagu lagah si bansai rukun naman damai. Oh, barangkali gagah rancak bintang film selebritis. Itu narapuah benar juga. Ijab kabul di tanah Makkah, pulangnya cari di Kaua sambil galak pagi-pagi. Sedangkan si lesui je si kimpui enjoy tak cari tangga mesra beriri-iri. Kesimpulannya nah, bahagia itu gaib misterius. Nyondak ditentukan dek pitih nan berbilang oleh pangkat jabatan status untuk figur orang. Indah lah. Ibarat mencari buah kemah. Bagi nan sampai merayahnya dapat nan boneh boleh panua harum manih masak di Batang. Galak badarai petang pagi, hati kambang pikiran saja dunia berasonya punyo. Ado nan balik engko jalan rumi mencari alamatnya. Sase arah kalam pidoman jajak lipua baun lah hilang. Baru sebulan 2 bulan, adang bermusim sudah kawin haram besuo nan diangan. Siko dingin, sinan merungu, lais kandang tak sebaun atiannya berserak-serak. Banyak nan tibu di Batangno, dilalah ke ujung dahan disigi tio alai daun. Dape naraso balaya masam kale matah baule de awih balapah jo. Apa boleh buat? Dek langkah tersorong jauh, kataruih badan kailang kesuri raso kemalu, angek jedingin ditahankan, damai tapi gersang. Banyaklah pula bilangannya yuang, nan rintang gilo menggapai setiap batang di titihnya berpindah dahan kadahan. Lanyah larimbo nan satumpak mengutuk alam bekuliliang. Bajando sebalik kampung baranak sepanjang jalan selingkuh pasal biasa. Tibu di pihak nan pedusi, nikah jolong layaikan tua, salah biahnya di bawah tangan. Tio anak balain bapak alun salasai sore carai alah digungguang orang pulau nan bak durian di ladang tinggal. Nah, kuayah kini bertanya, lai tahu uang jawabannya. Di mata letak bahagia tu? Tahu ya? Apa kok iyo? Cinta. Cinta. Salah nak, salah gadang. Ma adek salah ya? Sebab hakikat cinta adalah khayal.
Dia hanya indah buat dikenang tapi bukan untuk dimiliki. Maka berucaplah si pemburu cinta. Iko keceknya. Kalau Anda ingin mengabadikan sebuah cinta, jangan diakhiri dengan perkawinan. Ndak salah tuh ya. Ndak, iya itu. Untuk apa pada yang kalau bukan ndak kesubarang? Coba dengarkan paparan. Kebahagiaan seorang pemikir bilo, yaitu di saat nalia turun malayok ke balam pike inggok diranti yang jarik gatah. Sinan bana kambang arabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarik bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito, buruang nan tidak baharago sia meminta diagiahnya. Kebahagiaan si tukang pancing, ialah kutiko umpan disembah ikan banang tagang tiap pengilang joran maliwak bak kapatah. Arok cameh hati badabuk panci yang dijujuk dek gurami tali putuh ikan lalapeh. Yo biarlah. Dek beliau ganyui nan paralu di sinan candi. Kalau bak itu ya, seni memancing cuma mikir, itulah hakikat kebahagiaan menurut ayah. Itu bahagia versinya orang pemburu khayal jo angan-angan. Tapi kebahagiaan berumah tangga bukan sekadar seni mendapatkannya, tapi menikmati hasil guruan sesurah si dia di genggaman. Iko satu contoh pengalaman orang nan berfalsafah tukang pikir. Coba simak. Kutiko dulu masuk pacaran tata ruang kaki si cewek. Bagului mencari ubek diambuh di kusuk-kusuk batu panaruang sipaknya. Tapi lah kawin na jadi bini di sinan dua tata ruangnya. Jangankan gadis silaunya, katu pituro dan tadanga. Kaman saya matau kau, bajalan mencengangak. Di siko nampak lawan nayuang. Ndak sinkron awajuakia habis hakikat kebahagiaan. Sedangkan rumah tangguh idaman ialah nan abadi sepanjang masuk, sayang nan tidak keujuangan kasih sepanjang ayailia, berbagi dalam suka, bersama dalam duka, itu nan dicari setiap orang. Oleh sebab itu nak, dalam sebuah perkawinan modal cinta saja cukup. Inyo mesti mendapatkan buah dari khayal sesuai nan diangan. Barangkali itulah nan dinukilkan seniman dalam puisi, yaitu lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau buat kece orang awak, daripada makan lamang dalam mimpi, rancaklah makan gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pokok kaji, bahagia itulah yang dicari tiap pasangan di balik pintu rumah tangga. Di mana letaknya tuh ya? Cari sampai bersuwo intai di mainggoknya. Tapi sekadar menyingkok-nyingkok, insyaAllah ayah sigikan. Simakkan kata cie-cie rasio buah ke diura. Jadi ya. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam selugu tujuh pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabunan endah tak bandiangan elok nembukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Bakabun buah-buahan basungai talago indah. Kok litak tinggal menjambo ko awih ayah membasui. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan. Tasintak pemain pulau itu sepanjang hari. Walau semantangan bakian idui Adam taraso cangguang bak makan separuh kanyang sanang lahi saliso tidak sarugu rasu kuburan. Apalah karananya? Dek duduk nan alun baparintang tagak nan nindak bapamenan. Awak seorang tunggal babeliang ilia lalu muda tak singgah indak jusia kebeyo. Ko adalah kawan semua gadang bakeh berbincang di barundiang berbagi rasa keceran kini baralah kegadang hati sajua di dalam kiro-kiro. Maka dipadu suatu malam Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak tapi ciangkan empa suo ampeh ke kita. Gilo di mabua angan-angan rasah diayun naga-aga. Maka bermohonlah beliau musuh itu meminta wakihnan satu jutangi doa dilapeh. Ayah lah ba'a surang kawan.
Nah, di tengah sepangga malam kan tuak tibo kuok mendatang, takulai memeluk banta lalu panjang belarai sebuah ayam aku kuat menjagokan. Mako baru tersintak dari tidur heran tercangang niniak gitu. Siapa hurang di sampingnya duduk bersimpuah di duran. Lunak lambui abuk tagerai memandang di sudut mata sambil yang galak tak sudah. Entah dari mana tu datangnya tiba suara mengabarkan, "Hei Adam Khalifatullah, ikulah nan engkau minta perempuan jenis urangnya Siti Hawa namo babari." Sinan terucap Nabi Adam lalu menungkui sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah. Terima kasih ya Rabbani, jazakumullah khaira. Rupanya di saat kalau tadi Allah ciptakan Siti Hawa dari patahan tulang rusuk sabalaki da tubuh Adam, maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sakutiko kamalan Adam salamunyo. Dek haruk bagak mendatang dek gen yang hati berkandak, tagarak tangan beliau hendak menjamah Siti Hawa. Maka datang larangan menagahkan, "Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau, tunggu dulu sentuh menyentuh sebelum nikah menghalalkan." Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan mana nama nikahkan Jibril jadi walinya, syahadat keganti mahar. Barunya halal pergaulan. Tunggu dulu ya, manga mangko syahadat jadi mahar, sedangkan waktu itu Muhammad alun laya. Disitulah kebesaran Muhammad na penghulu segala Nabi Allah. Mbak Cikaro dapat ayah cuman di anak sungai, sananglah hati keduanya samu mau kia menerawang kasih majalin bakulindang. Walau sarugo jo isinya milik Adam jo Siti Hawa, namun ada satu larangan. Apa garam jini larangan? Larangan apa tuh ya? Batagah makan buah khudi, buah syajarah di sarugo. Jangankan kena makannya, mandake saja diharamkan baitu paringek dari Tuhan. Tapi dek halui rayuan setan dek lama umbuak ubilih. Hawa telangga jo pantangan, Adam pun satu tarambau. Samo memakan buah larangan doso langato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakungan tersakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Keduanya di usia tagak dibuang dari sarugu. Adam talanti yang ta Hindustan, Hawa tercampak tangga gurun iyo di Hijaz tanah Arab. Di sini mereka tobat. Apa isi tobatnya? Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri sendiri. Oleh karena itu, ampunilah kami, kasihanilah kami ya Allah. Kalau Engkau tidak berkenan, celakalah kami. Itu isi doanya. Sesudah ratusan tahun Samo mencari bakulil yang merawang sepanjang jalan, akhirnya bertemu juo. Iyo di ranah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang. Baitu tarikh ayah danga kisah cerita Nabi Adam. Ayah tarik kan? Tunggu dulu ya. Apa hubungannya kisah Adam jo pangka kaji kita tadi? Tentu ada hubungannya nah. Coba na ayah urai ayah papakan. Taruhkan ya. Di sepanjang kisah tadi tersimpan banyak pengajar, menjadi contoh teladan dalam mencari ridha Allah. Wujudnya ke pokok bahasan kita cakap, adapun di antara materinya sekurangnya ada 7 macam pengajar yang tersimpan di dalamnya. Yang pertama, Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia, ialah rasa kekurangan indak paranah merasa cukup. Sikopan mah sinan baluak laya jabatin tak tertimbang pulang. Sikopan mah sinan baluak laya jabatin nak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak jobando rohani menuntut puluh. Kasih sayang ramuan idui cinta nan samu baimbawan sinan sumara alam nangko. Itu cek tu. Dan kedua?
Yang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung bagi Tuhan, jangan sampai salah alamat. Usah meminta pada dukun, ke datu, ke paranormal, konon ke arwah orang mati, ke kubur bakaramaikan, atau ke jihin orang alih. Itu syirik, tunah namanya nak dosa lah nyatu, tak barampun neraka jahanam tantangannya. Pak kok kita minta ulama menjadi perantara? Tidak perlu. Langsung saja. Tuhan tidak memerlukan perwakilan. Nah, yang ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang ruswa. Tulang malangkuang tipi pulo liek nananggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkonyo dari tulang ruswa nak tandonya dake ati jantung. Letaknya di samping badan samiang indak cari tangga. Digungguang di tangan kida, dipangku di tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang punggung. Inyo tersisih di belakang cayah laraso tanggung jawab. Joko dikarek tantang dado padusi nak mandaulu senjang taraju rumah tanggo. Konon tangkurak nandisai alamai inyo mengapalo awak jatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki, martabatnya menjadi budak. Penurut ranah menjawah parancah luluak nan dalam bak kudo palajang buki. Zalim namun laki-laki. Nah, sungguhlah adil bijaksana, zat Allah pencipta alam tak mungkin dibanding yang lain. Anang kampe, kok baru sabat teh calon sadang nan dalam batunangan konon pacaran cara kini. Tunggulah dulu resep panjang main cacau, main galasau dahulu bajak dari jawih. Sebelum masuk kutikonyo menanti nikah ijab kabul. Haram hukumnya basintuhan. Maka ibarat kepala jamba kue. Sabah-sabah mencalik gulai. Walau baa gadang saiknyo rawi rancak baun mendayo pantang dikacak di pareneng. Nama cah buek itu namanya. Pandang-pandanglah sementara. Lamu lagu lika lanang kan awak jual yang kabulia. Abaiku sesudah gala dilewakan alek usai urang pulang. Atuyu terserah sultan. Oh, taruhkan ya. Aikon yang kalimo. Padusi rapuh jogodaan. Pasak guyah kabek nyelungga mudah picayo mulut manih. Kok tasintuhan dawai batinya badan tiang kalau buat hati rumit memutar kapan kalam. Dek sabab karena itu, paharek pagaran ladang jan masuk teranak orang. Kok lahanyuik baru dipinteh tertumpah mangko disawak, itu karajo sio-sio sasana tidak kaujuangan. Hati-hati jua ya matona. Tabah-tabah mendengarenge itu senjata orang padusi. Nyampang terlampau ukua jangko balanjuang takaran cupak, pacik taguah gumpalan tali sintakkan senjang kanan batu asinan bermain akabudi. Nah kanam, santano awak sasek gambo capek-capek mengembalikan. Nyampang kok kaki nan terancah elo lalangkah dan jua surui. Salah ke manusia minta maaf, dosa ke Tuhan minta ampun. Kupua tobat gawa maisi usah ditumpuak utang doso jan pada batin diracunnya. Sedangkan Nabi lai tasase, Rasulullah lai tekilau, konolah umat di belakang tobat nasuha palipuannya. Sudah tu ya. Aikon ng pangabisan, 6 Ibarat di perjalanan indaklah data salamunyo. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau bersilang. Tiok kelok titian lapuk hujan labek galodo tibo. Ado kalonyo manajun panjang kasiak badoro dipijakkan cuok kida ngari mengango. Atau umpamo di palayaran. Ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayong bilah lintang dipupui-pupui arwih pulau besarang jauh juo. Mako baitu pulau jadi nangkona. Kau lai yakin juta wakal tabah mahadang para sayang. Insyaallah tak kuat pintu sinan terantang jalan rayo. Dek yakin ada mencari, dek tabah hawa menanti. Di padang Arafah besuonyo nan pangka apa garak jauh sau. Meiriang pasrah lapang dado, Tuhan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya, pembuka pasak jorintangan nak lapeh badan dari sesu. Mudah-mudahan. Tolong ayah uraikan, apa bana hakikat perkawinan tu?
Payahlah nak ayah hurai sepanjang nan ayah tahu himpunan dari pengalaman. Ayah nan bukan cedek pandai. Ceko. Nan disabui jo perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari orang balai jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah. Maka ujui paham hakikatnya. Kok berhimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasti jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabui suami istri di luar akad nikah kumpul kabau tumah namanya. Atau laibana baijab kabu dibayar rukun syaratnya. Tapi kasih sayang tak menaruh silaturahim tak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarat mengatur. Baitu adat memakai ukuran martabat manusia. Maka kita umat Muhammad nikah dan kawin itu sunnah. Suruhan nyata dia agama nilai ibadah kandungannya. Dia sebab karena itu nak masuai pintu perkawinan jo langkah sunnah semata. Luruskan niat nawaitu lillah hanya karena Allah bukan lil hawa dan nafsu. Tapi kan ada manfaat lain ya. Batu anak. Sesudah surah diamalkan manfaat mai yang di belakang. Banyak hakimah juradainya. Bak bilalang dapat basiang pawik kanyang pengajar buliah. Maka di antara banyak faidah cukup ampe ayah bacakan. Menulah macam menampe coba simak. Yang pertama, penyambung sako keturunan palanji rantai generasi. Dan kedua, saluran libido naluriah, hikmat anugerah dari Allah. Dan ketiga, menjadi batih peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan gampe, iko nan ingin ayah rantang, cuba simakkan jale-jale ranuang kembana dalam-dalam. Apa tu ya? Adapun manfaat perkawinan seluanan tiga macam tadi, ialah pengipih gejolak batin keganti tambang paso-paso, sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak baria. Batin nan sajuk menyelasai. Itulah nafsul mutmainnah sinan ujungnya bahagia. Dan itulah yang dicari dalam hidup. Taga dek maha harganya. Baitu tutua cedek pandai, baitu pituah guru-guru utang dia. Maka dapatlah dimisa diumpama. Bahasa rumah tangga itu ibarat tabik bagi ikan ayah kariang ikan sensaro. Istri dek suami nembak taraju kali tiga nyampang keputuh halang-halang alamai dihalau dek limbubu entah kamalah marauknya. Patuilah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok barek alun tepi kua, kok jauh alun tajalang disuruh puasa badan dulu. Penyiram api dalam tubuh janyo tabaka keimanan membuat bala dalam kampuang. Kalau dipikir-pikir bana joko dindang dipaberai tentang masalah rumah tangga, nyatolah baban nan tetonggo barek tak kama dilimpahkan. Mengayuh biduak tanggung jawab bukan sehari dua hari nak indak bermasuk kutiko, tapi salamo angok turunannya batihnya liang pintu kubur. Coba bayangkan. Di samping menguruhi diri anak orang digobalokan. Dari baduo bakadurang laia bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing dun sana disambia juga kurang kampuang dipatenggangkan. Namun anak bini bulek bulalin tanggung jawab dunia akhirat indak jusia kerbagi. Semenjak bau dua jawek timbang terima je bapaknya dicatat di angku kali. Bapindah baban ke awak barek ringan mesti disandang. Indak saja minum makannya, kain baju juga langkapan, rumah sarato para buiknya. Tapi baragam kandak je pintu cupak tetagak na diisi. Itu baru nan tampak rupa nak. Konon pulo bangkalai batin nan raik nan tersembunyi. Laku parangai je karenah dunia orang nak satu pulau banyaklah enjong seginyangnya. Alun lai je paja-paja, sekolah je pendidikan. Bali buku, baju seragam, SPP je kurikuler, bayu taruh senyanyi. Konon pulo nalah kuliah,
semesteran sama hatubo batender mangko kemasuk badak sampunyo awak jo. Kalau bak itu payah tuh. Iyo payah. Panjang nih buik itu ya. Iyo paniang. Baputa bumi Allah nangko indak tahu siang ke malam hujan ribui paneh memanggang. Mangakeh tak boleh tempo indak mengakeh indak mencotok. Sedangkan di sawah tajak balabiah di lapiak pinggan tak cukup awak seorang nama dayuangkan. Kojol. Nah rupanya nak batu juo ketika orang babini artinya baban ini baban nan iko gede pikua. Itu artinya tuh. Kok baik itu lagak lagunya. Ayo eloklah badan tak babini. Cari penyakit. Oh baik itu kecil. Disiko pangka kajinya juang. Coba simak. Sajak sehari dalam rahim perjuangan lah dimulai baban ngato ke dikakok. Kok manang laya ke dunia kok kalah tak jadi orang. Tak kalau banyak ditugahkan datang dari sulbi bapak bajuta bibit nan beserak. Hanyalah ciek nan kalulih nan lain menjadi sampah. Maka terjadilah cakap berbanyak parang bersusuh samuinyo bakaja ke dinding rahim bibit na datang dari ibu. Kutiko nan mananglah menyatu jadilah inyo embrio janin baka dilayakan. 9 bulan badan berkungkuang balenong mencari pintu. Keluar berdarah-darah memakiak merentak-rentak sambil mengapa buku tangan menantang medan selanjutnya. Itulah galanggang hidup nak. Parang nan tidak kunjung usai antah kok maui malarainya. Lai tahu. Nyampang kandungan tak bagara, keluar anak tak mengiak, tandonyo paca kurang sehat. Memasukkan ke inkubator berparam di bilik kacau sampai merengek minta susu. Naku ujui kato isi rundiangan. Di pado dasar hakikatnya nak kita ke bumi untuk parang. Memikua baban nan barek bangkali mesti disudahkan. Jokok kakeok ateh dunia eloklah kalah dahulunya sangke di dalam rahim bundo. Atau matilah tarulai ketek sajangka tanah ala cukup sejabiak kapan ala sadang mandeh nan tidak payah ambil. Hidup adalah perjuangan, tantangan perlu untuk manang. Caliak ke contoh halang-halang nak. Baabana gagah potongan bau kia bemego-mego tali panjang gumpalan sare. Tapi nyampang ko angin indak turun tersandar saja di pimatang sejangka haram tak kenanya. Makin kancang angin menundo tambah menjujur alang-alang. Aliek pulau biduak pincalang. Kok sampan indak bermuatan jalannya maliwak-liwak rumi nang kodoh mendayuangnya. Gilo dilapia-lapia ombak dek riak badan lahuliang. Badek bitu. Karena biduak nan ringan tak bababan ambuang de indak bermuatan. Itulah alam mencontohkan. Maka pada hakikat maknanya nak. Adapun baban diberi Tuhan menjadi tugas tanggung jawab. Ada 2 macam faedah. Yang pertama, sebagai motivasi daya pendorong untuk maju mengajar sukses. Orang biasa ilik sanang indak merasai berkaringek. Mudah cameh lakih penggamang kalau bersobok jurintangan. Cengeng bahasa orang kininya. Nanba umpama ikan karamba sajak ditalua bersanangkan. Mana teh dia ya tanang bau kuah genangan tambak pelek berserak petang pagi. Kemudian berpindah masuk karamba di lingkuang jalo sabali makanan mewah dari Medan. Siang tarang malam baneon gadangnya bilangan hari gapuak semuk kepala ketek alun tuwo mati dahulu. Tapi dagingnya gaca lunak lambok nak minyak kurang rasanya hamba murah ragu di pasaran. Bandiangkan jo ikan gariang. Idui di banda ayah dare baranang menyonsongaruh makan di salo batu. Ulah de idui badikari badan kariang dagingnya padek lama manih kami minyak. Barabui orang tengah balai dia ketik harga mahal. Coba mencari aku liliang. Apa tu ya? Biasanya anak orang kayo nan tak paham jo sari pipih. Utaknya baku tak mahampek garak lamban barek berkisah antine kurang menangkok.
Masuk sekolah main soko, luluh dek jasu piti banyak sampai gadang merengek juga. Mengge kata orang Medan, kolokan bahasa Betawi, tidak kreatif istilah bule. Umumnya nan dapat ranking sukses mencapai prestasi adalah anak orang mularai, prihatin dalam hidup, baputa kinci-kinciannya. Itu satu. Dan kedua ya, sebagai penyeimbang kehidupan, stabilisator dalam jiwa bungka pembarik dek timbangan. Sedang orang didayo setan tagak disimpang kebimbangan, inyo tarambau jalan kidan nekat bertaruh resiko masuk penjara dihadang. Apa sebab? Sebab tak sibuyuang kemenangi, tak siupiak kemengeak, badan sekarek pikirkan, na lain indak masalah, masak bodoh nang kata jadi. Tapi ko Allah berumah tangga nak orang berpikir kenan buruk tagago berbuat salah nyampang sampai masuk penjara takana anak ketik-ketik mungkin kemati kelaparan membayang bini muda matah bayam jelasung tinggal tak musang alang menyembah ulah dek buruk laku awak banyaklah orang nantas eso mintuo menangguang malu mamak rumah karena gatahnya pembayan dapat miangnya gawi gapai ipajo bisan. Ya nak? Nah, dek sebab karena itu nak usah takui bernikah kawin, ijan cameh memikul baban banyak manfaat berfaedah ada rasio hakimahnya di balik pintu rumah tangga. Percayalah. tapi kalau dipikir-pikir bana, memang susah menjadi suami dan 100% bertanggung jawab. Hidup bukan untuk dipikiri, tapi dijalani. Jalani baayailia di malaku teganang dulu. Kalau awak mendaki gunung yang usah pencarian ke puncaknya, tapi melangkah sajalah. Melangkah dan melangkah, tidak terasa lah sampai di puncaknya. Itu kan cuma teori ya. Teori, ayah kok bisa? Barampe kalian tersubarangkam. Itu kan dulu, sama keadaan alun susah kini ya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak pernah memikulkan sesuatu melebihi kemampuan umatnya. Camkan itu nak. Di pada suatu kali sangkik beliau muda siswa, Buya Hamka ditanya orang. Aku tanya orang. Manga dek ciek saja istri Buya hendak serupa orang lain. Sedangkan ayah Joni Buya atau dun sanak jo sahabat banyak anda berbini 2-3. Jawab beliau. Apa guna menambah bini? Sebab sadonan ambo cari lawasua dia mak pajah. Jawaban pendek sederhana tapi jauh jangkauan. Kalau bah itu, ayahku pengagum Buya Hamka ya. Apa nan kurang dia mak? Kurang rancak. Kecantikan itu relatif Bu Yuang. Bagi ayah ini wanita tercantik di Sungai Batak. Yo, taruh lah. Adalah manusiawi kalau mato condong kena rancak, selero tunggang kena lama. Orang memilih calon istri mencari pasangan hidup tentu ada kriterianya. Misalnya, gadis idola bintang kelas bungo desa Sumarak Kampuang buah bibian muda-muda. Nah rancak bangun rawinya badan sariang kulit barasyah. Tinggi indah rendah terlampau panggalak mangih tua. Lincah ibarat anak kucing galinggaman orang sebalik tak pueh matu memandang dapat menyapu jadi jo. Pendeknya kame mani jombang kata orang siswa. Seksi kecil orang kini. Sudah itu pula. Anak surang tonggak bebeliang siupiak sibuyong sinam. Mandeh guru bapak batokoh mamak kepala bang negari udahnya DPR tingkat 2. Rancak iyo itu nan dicari. Tapi ketahuilah nak, hampir mustahil indak mungkin mencari nan samparono laya jabatin tapanuhi. Sebab kesempurnaan manusia justru terletak di kekurangannya itulah. Hanya Allah yang maha sempurna. Itulah sebab karenanya walaulah dapat nan di hati alun basuo kanda hati. Siko sayuik sinan balabiah indak nan elok tak bacacik alun nan buruak tak bayi buah tuah bagandiang jo cilako. Aduh kalonyo nak. Iyo lay rancak batang tubuh.
Namun ranyah panggala ame alun dipatiak lama angguak tiok na lalu menjujainya. Makan hati yang beko. Taruhlah. Inyo rancak bebudi pulau. Tapi kurang sesai sabalango masakannya indak berakeh gosok Sarawak kurang licin 2-3 sandiang Sarawak. Pendeknya, sehari buliah jarang basuo gading dan masak luar dalam dan bak mencari jarum patah di dalam ijuak sabalambang antah kiamat kok basuo. Namun semantang tu mbak itu nak usah pulo asah bapacik baru taresek leteganggam bak moyak durian mudo tiok nan jatuh masak cukia kok matah digoyang pulo. Jangan nak, jangan. Itu namanya rembang mato cilako mudo orang namukan. Ba kiek mencari jodoh ya? Cari yang ketujuh. Untuk mencari yang ketujuh ada 3 nilaiannya. Yang pertama, elok budinya. Kedua, barasiah sakonyo. Dan ketiga, rajin beribadah. Ditambah cik ya? Tambahnya. Paling bawah tamat SMA. Boleh ya, tapi itu tidak prinsip. Nah, ayah teruskan. Ibarat membeli rumah sudah kemana, cari nandata perumahan elok letak madok ke jalan. Itulah lambang kepribadian moral spiritualnya. Pareso ramuan pakayunyo bahan bangunan non standar. Artinya asa keturunan lingkungan orang bayak-bayak. Tanyakan sertifikat surat tanah berikut izin bangunannya. Mananya rang saiman seagama mesti wanita muslimah. Itulah calon istri ideal. Ndak panuh kateh, panuh ke bawah. Tapi mutlak ndak boleh ndak. Ba mengko itu ketua ya. Nyampang sampai tanah tak cukup awak bekandak rumah gadang. Maka raganglah kateh salampih buek lotiang rumah betingkek. Bantu biliak kurang manakah. Kamar mandi patut digeser ruang tamu tersebut ame. Ulang manata ruangannya. Tapi nak. Tansano pondasi nan tak batu perumahan tunggang sabalah kayu mumuak basure indak. Rumi tukang merenovasi. Rancak diruntuh warna. Dibuat rumah baru. Itu nan ayah gamang kendana. Cah sarak, cah babini itu salah karajo. Jan padalah itu nan terjadi nak. Karena istri pamenang itu tunjuk ajari elo-elo. Bimbiang arahkan kenan daya. Umpang sisi kurang tukulah itulah bangkalai dek suami. Koklah basuo nan diangan lai bertamu nan dicito. Awetlah rumah tangguang indak tapi kia mendoi. Itu makna ketubuya tadi. Mangkonyo adu diadukan, dibuek baru menjadi. Ciptakan suasana nan kondusif. Baik itu kata alwihnya. Sehingga sajua tinggal di rumah awak ibarat jadi raju, istri jadi ratunya, rumah tangga jadi istana. Baiti jannati kata Rasulullah. Rumah tanggaku adalah surgaku, adalah istanaku. Kok bakat tengkang tarui? Maka rumah tanggaku adalah penjaraku, adalah nerakaku. Nyampang kok mewah juara tu nak. Pitih banyak oto baliri awak tak bilang publik figur. Tapi resah gelisah dalam rumah rasu dilapiak penjemuran. Itulah rumah tanggunan gagal. Ingat ketua ayah tadi. Bahwa tujuan sebuah perkawinan adalah mencari ketenangan ide. Di lahir aman sejahtera, di batin tentram bahagia. Nah, ayah lanjutkan. Sesudah ijab dijawab pajanji di muka saksi batekin bertanda tangan. Sinan amanah bapacikan petaruah mitu dah ulunya. Jalankan tugas suami. Bayarkan utang rumah tangga. Napakah laya jobatin suami teladan tu namunyo. Ijan dek berang kamanci rangki yang tagak nandi baka. Dek muak kesal kebini talak dicarin membaca. Jangan pantangkan mana tu nak kanduang. Ada berang syarak melarang tercacik di dalam kampung kami lalu luah jumyang. Pahamkan isi pantun nurang baalah bunyi pantunnya. Kok sakah batang silasiah tibarau rabah-rabahan. Sapatah kaji basalisiah usahlah surau ditinggalkan. Nah salampih dan daripada itu.
Mangkonyo barasiah nan disapu-sapunyo barasiah dulu ijan pado galeak peak. Ko guru maludah tagak muridnya muntah lari. Itu pengajar cerdik pandai. Iyo na elok rumah tangguang, lain na enjoy bahagia, mulai dari suami. Agiah contoh bari tuladan. Nan bak memandikan kudo kemana? Awak dahulu masuk air diri tajun ke sungai. Usah bak orang memandikan baru disuruh wae malompe liau tagak di pimatang di mata anak nang gigi. Ifdak binafsik, kece orang surau. Mulai dari diri sendiri. Di masyarakat Minangkabau, panggilan bakeh suami biasa disebut jutumpangan. Artinya biduk nan jadi tumpang. Atau lazim juga disabui dengan junjuangan rantiang ketampe ingkok gagang. Keduanya saudi semukasih. Yaitu tampuak tangkai pucuk pimpinan pemacik taraju rumah tangga payung panji bakai balingduang. Sebagai seorang pemimpin, suami hendaklah berwibawa, punya power karismatik, punya bobot kepemimpinan mengungkuang orang yang di bawah. Untuk itu, sewajar sepatutnya lah mempunyai nilai kelebihan. Lebih je sipai jona laya unggul secara kejiwaan di sinan pamor talataknya. Kalau sehendak sabuliahnya, ampe faktor harus diateh. Kok indak bana kaba lebih minimal samo setingkek kok kurang jenjauh bana. Apa tu nanampe tu ya? Dan pertama, ukuran badan batang tubuh mestilah tinggi laki-laki. Nyampang ko randah si suami agak sumbang pandangan mato gadang singgurong dari baban. Rasu timpi nan diate. Yang kedua, jomua berlebih pulo mesti tua na laki-laki. Sebab itu kata ayah, secara hukum alamiah, orang pedusi capek tua walau umurnya lebih panjang. Nanti dikhawatirkan beko sepangga perjalanan si mama laba karunyui si papa nyocogayo sinan menyimpang jalan kudu. Sakiro bara salisiahnya tu ya. Ada orang membuat rumus di saat naik pelaminan ukuran umur pedusi separuh umur laki-laki ditambah bilangan 7. Umpama awak berumur 30, istri berumur separuh dari 30, iaitu 5 balik ditambah 7, maka berumur lah inyo 22 tahun. Itu pasangan yang ideal. Yang ketiga, jo pendidikan usah tempi nyampang cowok tamat SMA si cewek S3 bidang hukum tibalah minder badan diri kurang pede awak jadinya. Kecadiak bini dari awak bak ayam barana itiak lidah dan tidak masin lagi mati kutu. Gampe ekonomi pun itu pulo. Kok kayo bini dari awak randah bana pandangan nurang hilang tuah jatuh martabat. De awak titoron tabalikan de inyo diambil kebasahan. Nayak bendi haram kok rajan jo angkut beliau mabuk jo taksi kepiang tercukui. Kamang awak beko. Di Surabaya beliau tu? Waang menumpang jo bini betul. Awak supirnya? Talanyau martabat ang buyuang. Ingat pituah orang siswa daripada menjadi ikua gajah rancaklah jadi kapal samui. Daripada naik oto basalang biarlah mendayung koretangin diracak kama ke di bawah. Itu. Namun samantang pun itu pasal nampak macam tadi sabatih teori kejiwaan bukan mutlak haragu mati. Gunanya ayah kanakan sekadar berjago-jago melantai sebelum lulus dijual mengko di Bali, inge-inge sebelum kanai kulime sebelum nabi. Itulah PR ayah barikan sebagai ukuran perbandingan dan sampai tagijau di nantarang. Bertanya ayah cek, lai pernah waang mencari orang bernikah? Pernah? Coba sabutkan balafatnya. Ayo nak apa dia bodoh ya? Macam kau. Tanyakan. Bismillahirrahmanirrahim. Hai Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan engkau, bayar maharnya sekian tunai. Ya, itu ucapan wali dan padusi. Capek disembah dek merapulai. Dengar jawabannya.
Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai. Itulah lafaz ijab kabul sambil basalam baganggaman di muka saksi nombor 2. Ijab artinya penyerahan dari pihak si perempuan. Kabul artinya penerimaan dek laki-laki calon suami. Maka sajak masuk ketika itu tabuah hari silaturahim dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Katehnya letambun jantan malanteh langit 7 pangkek tercatat di luh mahfud. Kabawah letak kasiak bulan mahunjam pitalo bumi talewa dalam negari. Dan bak putiang laki kaulu dipalui lilin juambalau ke tangga rasul tak mungkin antah ku Allah menggarakkan. Cuba orang bayangkan yung. Baitu sakralnya akad nikah, baitu sucinya sunnah Nabi, hanya dengan dialog pendek beberapa patah kata saja berubah haram jadi halal, cakul taga kini bersuah. Hebat tak? Betul ayah. Malah indak saja merubah hukum, juga merubah diri, biarlah ia maupun batin. Contoh misal ayat